above all powers, above all. Jota no sobre Jisu Kristo nang bay lam soko. Padi seng kaitani kok hanya hai serang lai mani bekak tangai na ang surinai pilas kang seng manis kang bogra kaito no hambai do nang seng no naikni klai tawak sukjora ka ham kereng tongro mani bagai tebo sungsa belai kana urumuru tebo nang sungsa no seng nai nei kang ke nini kok no seng mui to mano nang phaidani kasok ruk neibo sai mano kaito no hambai tebo nang phaya sani seng nini dagi marok no sakthari khlaijak manani kaito nang subadi jate jepro nang bai malayo seng bekha khulogoi khabuthari nang bai nini buskango basa manani bagai kaito nang suno subadi bebak sini temptation sini hamlok mani amjok mani rong seng kaham ke par engai nini kok rok no mui to khlai sing agok manani subadi nin thani ya par kaito ojora no tebo seng mani simi paithak jora phola ka nini phola bai kobol pedi nei bo graduation bai suri sana amen ke phadi tini seng wansok layona pila korin 2 অধ্যায় 9 nisime 12 jora ang porinai nirok bible tongke kholok manbayo ang poriwana hai pano elembago hai hne sama hai khoroksa pano nugyakho khanayakho khoroksa pano omo hai ngana hne wansugyakho omo tuirok no kaidor bono hamjaknairok ni bagai tiyar khlaikha kaidor bini pholabai omono chungno sirokha pholabebak no cherinayo kaidoni bukha bising ni kok suda cherinayo borok ni kok hunke bini bisingo tongnai pholano bini kok bebak no sawi mano bo hai kheno kaidoni phola simise kaidoni kok bebak no sawi mano jung o sungsani phola no mania kaidor jungno romani jungno romarok no sawi mana bagai jung kaidor romani a phola no mankha o elema pormani bisinte san kaidor jungno ketal ke hamari klaiten amen ke jung obron jung wansok laina tini ang sanane musukma ke kaidor chini bagai tiyar khai paijak o tiyar khai mani no tiyar khai dong mani no bo tiyar khai mani no jungno ronai nei bosau chini bagai tiyar khai paijak ke kaidor chini bagai tumano tiyar khlaika bomo hai tiyar khlaika obhai jung wansok laina jung saimano kaidor bebak no snam naisa boni yakti no bebak snam jago bono bebak ni nokphang ge jung saimano tebo saimano kaidor ongkha mol brum brum ni kaidor boni chengmani bukri paimani bukri borok muniso jung chengmani butongo paimani tongo salsa asayo salsa thiyo salsa sungsaro phayo salsa thango bebak no osungsaro chengmani tongke paimani butongo phiaba kaidor ongkha boni chengmani bukri boni paimani bukri get bo ongkha tomanai paiphlaya hani bagai jungni chini bagai bo je snammani tiyar khlaimani abobo tei paiphlaya mol brum brum ni bagai sungsaro jung tiyar khlaimani jung manmani aba salsa bebak na pai thangnai phiaba kaidor chini bagai tiyar khlaimani o mane tei paiphlaya toman hale bo si tei paiphlaya ge bono bo jung no ronai of course sungsaro bebak jung tongwi tongnani bo jung no rokha jung tongwi tongnani jung thangwi tongnani sungsaro boni bagai bo jung chini bagai bo tiyar bono tiyar khlairo bono jugaliro oro hai ni sawo kaidor bono hamjaknai rokni bagai tiyar khlai paijak je bono hamjaknai borni bagai kwbangma tiyar khlaijak tongo sungsar no bobebak no snamka borok muni sono busnamo ka boroni bagai bo tiyar khaijak haibano je bono hamjaknai rokni bagai ge tei bo kwbang bo tiyar khlaijak neisa o bo tiyar khlai paimani no jung
bono hamjaknairok simise abono saimano bono hamjaknairok simise bo tiyar khaimani abono nugu siwu teibu gyan mano abono tui ge o bono hamjakyarok mane kaitono siniyarok bono hamjakyarok ge borok ni bukhawo omo bukri borok sibusia ge obono jeng bai kesi phola kathani bisingtei jeng o kokno siu tomon male kaito jeni bagai phola kathar rokha ge o phola kathani bisingtei no jeni bagai botomas to tiyar khaitong botoma khatitong tuma nai obono jeng bebak no siu kaito je bono poito khlainai je boni kok nanai je boni musung tui tongnai boroni bagai kwbangma khat mane khati tongo ba tiyar khai tongo engge je bono kok naya bono hamjakmaya boni kok namaya boni bagai ke kai totma to nai boost thungani bomo haike boost thungnai boost thungjaknai obahai bo tiyar khai dong rondi bono poito khlayarok hai bagai tini jeng obrono tui wansok lainai jini bagai je bono poito khlainai je bono hajaknai bono bo phaina no hajagui naisingui tongnai rokni bagai bo tuma tiyar khlaika tabo jeng puila obrono wansok di bono hajaknairok kaitono hajaknairok sebabu seba kaitono hajakma seba kaitono hajak borok engka kaitono poito khlainairok kai muthangjak kaitono majakrok kaitono kubike sininairok kaitono hamjakmano manairok borokno kaitono hajakma puila jono haini sao chapter 4 verse 19 no puila sakang bo jeng no hajak geseng bono hajak mane puila bo hajakmano jeng ma khangkaino jeng bu bono hajakma je boni hajakmano manai borok bo kaitono hajakma jeng saimano John chapter 3 verse 16 kaidar osung sana asuk hangjak mabai boni songdari sajlan rohorkha bono poito khlainairok borok tei komorlia borok muthangjak phlai manna teike kaidar bono rohorkha obosung nugo ge tabok seba o boni hangjak mani bagino Jesu Christo phayu bosung no hangjak mani bagino chini bagi Calvary cross thuye ge poito khlayo mane tama boni hanjak mano jeng siwi bono accept khlai asai ketal mane tama boni hanjak mano jeng mankha ge bono bo chini bagai Calvary cross thuiman no jeng siwi jeng bono poito khlai amono ge orosau bono hanjak nairok ni bagai bo tiyar khaijak rawani bagai jeng no rawani bono hanjak nairok no rawani bagai bo tiyar khaijak kwbangma manei tabuk bono hajaknairok borok suabu borongka asai ketal engja muthangja bono poito khlainairok get bono poito khlainairok ni tongmung bahaibu jung pilas kangsao kaitono hajak mani bagai nebo kaitoni bagai samung khlaimani gosiu kai bukha rowu yapar tei kaitoni hani bagai wansogu omohai bono hajaknairok amono proman bono hajagu bo je borok kaitoni hani bagai wasok manai kai kristoni bagai samung khlainani sakno gosenai ge omono proman puila sakang bo sungno hajagro boni hajak mano ma khangke sung bo omo haino sung boni bagai sung khlainani sungno hajak mani bagai bo Calvary cross thuike sung bo bono hajak ma khangke boni hanjak mano ma khangke jeng bono hanjak nai engge jeng bono hanjak ma khangke jeng mangsa khlainai ang kwbangma nugo Christian ni gosiu haibono ya farsurusi ya farmaya doso mangso ro meya engge tema hanjak mani khlaika ang wasogui meya kebu de borok Kristono hanjakha kebu de kaitono hanjakha engge boni bagai roibar salsabu phaimeya girjabo gabor kebu de kaitono hanjakha kebu hanjak maya mane kaitoni hanjak mane borok maya ni bagino kaitono hanjak maya kaitono hanjak maya je kaitoni hanjak mano manai bo kaitono hanjagui bo mana
asai ketal yawi kaitono koisa hanjak maya asai ketal ka simisi kaitono hanjak manai je asai ketal jak rok ni bagui kaitor kwbangma manai tiyar khlai longkha neisa ge je bono hanjak maya rok no ke kaitor bus thumoni jora ni bagui bo tiyar khai tongkha neisa जों नवानि जराव नुगो जे बनि कक खानावै बनो हाजाकनाय बनि कक खानानाय बनि कक न हाजाकनाय जे कक सावो आफ्रोनबो नवा रुं तांनानि सेंखा गे जरा फायखांखैनो रुंगो हाखा फियाबा बनि कक थाइनो हाजागै नाया बहाय बरक रकके जों कमर मानि जों नुगो जे अमहायनो जों नुगो समाय केसावतै नुगो जों Assyriani jorawo Israel rok borok ni jor Israel rok ni jorawo Israel rok kok na yang pro kaitor Assyriano kusuk karawi toy payui Assyriani bisingtui Israel no satokha boni ya gono Babylon no toy paykia Babylon ni bisingtui borok no satokha omai ke Greece no toy paykia omai ke Rome no toy paykia omai ke no Israel rok no borok kaitor satokha tomon bagai kaitoni kok na ya borok kaitoni kokna yangai kaitoni against si borok basana ni sengkha ke omhai jorawo kaito boroni bagai satok munno tubui ro paikya geseng obabu saimano je bono kokna ya boni mo basanai Lucifer bonobu kaito boni bagai bu tiyar khaijak morke o khiklainani ege tabok boni logerik pranai borok rok bono borokbu morgeo soksinai kaitor bono hanjaknai naising tongnai bono hanjagui naising tongnai roni bagai kwbangma toma tiyar khai manui tiyar khai dong get je kaitono maya asai ketal engjagia girja pana paiteng kawi pana suri paiteng hai pana kebu ke asai ketal ingya ke u kaito ronai homani kaito je tiyar khaimani bono u borok rok nugia je borok kebu ke asai ketal ingja boroni bisingo phola kethar tongo u phola kethani bising tuise जों kaito khati tongmani kaito tiyar khai tongmani no जों nugu je asai kebu ke asai ketal ingja je pro जों asai ketal nge sini pholani mokol phiogoi rojak engge u pholani mokol bai जों tabo nugwani cheng nugu kaito toma tiyar khaito boni busharok simise bonon nu ge boni busharok sababu borongkha asai ketal engja जों haine hai verse 10 no thalai pine pila korin 2:10 ang puripiana 2:10 pariwana kaitor bini phola bai omono chungno sirukha phola bebak no cherinayo kaitor ni bukha bising ni kok suda cherinayo oro chung tomano kaitor bini phola bai omono chungno sirukha bomono chungno siru usakani kokno kaito boni phola bai chungno sirukha engge je asai ketal engjak borok boni bisingo kaito ni phola tongo o kaito ni phola bai no jung boni hajak mano siwi mano bo chungno hajagai chini bagai manui tiyar khlaimani no jung nugu jung subu siu boni phola maya borok bo sime soba boni phola maya girja phano phaiteng sophano suriteng baptisma no nateng aipono bo asai ketal ngya mane no kaitoni phola boni bisingo krei gahani bagino sawo je asai ketal engjak rongni ro sawo 1 Corinthians chapter 6:19 porini ke nukai jamaisa nirok ni busak ga phola kathani nokta jung kaitono majak ni borok bo phola kathani nokta mane chini bising phola tong sujakok tabo u asai ketal ngai ro
borok seba Bible temasa Bible hai henai sawo asai ketal engjagrok borok mothangjak ngekaba asai ketal engjagrok borok sengsaro jottoni sai saya mane chugya kok nei gonejaknairok lekhajaknairok borok kebel kok nei lekhajaknairok obon sungnu sengsaro temanai chugya kok ngekaba phan kri kok kebel kok omahai nei rongjaknairok borok no asai borok no phiokjago borok no asai ketal ngai borok no kaitoni hamjakmano manai mano obahai borok padi haina hai jeng pila korino thangai binai chapter 1 26 by 28 ang porwana takuk 26 nichme 28 jora takuk rok kaito norok no ringpru norok bahai ke tongmani abono muito khlai naidi o sungsani wansukma bai hinke norok ni bisingo elem gnang bo bangthaya phan gnang bo bangthaya kolo kotor bo bangthaya elem gnang rokno lachi runa bagui o sungsar samang nangya hunma rokno kaitor chongkha piabo phan gnang rokno lachi runa bagui o sungsar phan krui hunma rokno chongkha o sungsar samang chugo hunmano chugya khlaina hnei bo o sungsar natha hunmano sak nangya ungmano samang nangya hunmano chongkha ni sebano chongkai to sungsaro chugya nei sijaknairok borokno chongkha teman-teman sengsaro je saksakno sinai hnei go senairok saksakno chugya nei go semaya bo kaitoni thani phaimaya hani bagi Bible bo sawo kongsuknairok no kaitor kebengo kongsuknai mane tamo ba ang sijak ang kaitor nangya nega borok bukhawo kaitor nangya ni tongpano u somaso tongane bagi girjao phayo haingo boino phunugana nge pulpit ko kok basai kok masalia ba boni kok najakli ang keno ang oro tongmaya omhai nge je sengsaro chugya nei saksakno gosenai नोंसारा आं सुगिया नै गसे मानायसे काइतो बरक नो मोथांगो जों मबाय टेक्स रम नायबाय खाजना थुम नायबाय फारिसाइनि कगनो सुंसिउ फारिसाइ काइतोनि थाने फाय साफाय आं आनि सुरे मानोबा नों अबयसय खोनानाय आं अमहाय खाइ दङ नै साफाय खाजना थुनाय के खाखला बुथेवै आं मंसा सुगिया नों खारियक के काइसे आं मोथांजाकसनाय निनि खारियक मानो काइसे आं नांगो जों नुगो फारिसाइनि सुरिमानो काइदर खनाया खाजना थुनाय न कगनो खनाव के अमहाय न खाजना थुनाय हाय के बुखा ngै फाइमा खां के काइदर उ बरक न मोथांगो लबमं 34 नि 18 17 18 जों नायखिनुगो अर बाहाय हनै सावो बुखा गबाय कयने बरक न काइदर याकाया बरक न फियोगो बरक न माया जावो borokno kaitor piogo nei sungsau oro sawo kwbangma borok baha bwthwini sinairok borok kaitor bai ringjaya nge जों kaitor bai ringjaknai kboi ringjaknairok ke जों sak sakno koinene ngnairok sak sakno siya hnei bwkhao chongnairok kaitor siya hnei kaitano saksano kebel saksano siya hnei bwkhao chongnai borok kaitoni thane sirani nayo kaitoni thane sano kaitoni thane tmanai bwkha berao piaba omohai ingmaya angke nang kaitoni thane bwkha beraya kaitoni thane sanmani krei nini phanbaino nang khlainani nayo nini sima baino nang kaitono sina nayo angke obo hai borok kaitono naitugui maya te kaitor omohai borok no ringya kaitoni maya kaitoni khairok mano omhai borok rok subesiya जों chukno hawo kwbangma siya borok rok no malainai Bible haini sawo je kebel je
koinene bahai rok no se kai bahai borok se kaitoni hawo soknai jeng sai mano jisu waisa tamaisa jefro boni sagri rok serai rok no kaso boni kaitoni hawo phainani bagai u serai rok bukha haina angna nangnai serai rok ni bukha tabu simple borok sia je মানে kebui tongo borongoro te borok sebu sia sebu suja nangka omo haina kaitoni hawo thangnani ke serai rok ni bukha hai angna nangnai ni jisu samani tongo boni sagri rok no geseng omo haino nangnai sak sak no sia kaitoni simawo bukha bera kangke kaitoni phano bukha bera kangke omo hai borok no mothangjak ke omo hai borok no asai ketal ni tongmung asai ketal ni bukha je borok sak sak no mungsa subjagya kaitoni buskango o borok no kaitoni pholano mano kaidor bono pholaro bono muthango ge जों आसाय कथा अंगनि सिगां फला कायदनि फला माननि सिगां जों मंसा नुगिया ge jefro kaitor ni phola sokpayo जों नुकनानि जेंगो सिनानि जेंगो kaitor chini bagi tema khlaikya kaitor chini bagi temabu kaitor chini bagi tema tiyar khlaitong ge u jinis bahaibu omorokno जोंबेबा सिनानि जेंगो जों फलानि मानै kaitor ka phola angka जों phola kaitor ka phola angka haini bagin sawo kaitor no suri nangke phola bai kebui bai ke suri di angka phola ni manai jugal mani no जों phola bai na nugu sungsani mokol bai जों bono nugui maya angka jefro chini phola kaitor ni phola chini ro sokphaya sak joratui जों bono nugui maya kaitor chini bagi tema jugal tema tiyar khaitong bono जों nugmaya jefro kaitoni phola mana jefro जों phola man kaitoni phola jefro जों asai ketal engo hani bagai asai ketal engjak rok borok kaitoni khorang no khanabu kaitor tiyar khlaimano nugu ge kaitor no जों hambai ronani bu musungu tabo rondi neng borok kethai jespan kethai no neng jespan ring tongdi khanaya neng kethai ni bagai mai sungui tlang patang di mangsa sia bro geseng bo mahina jisu no maya sekang kai no maya sekang chini phola kethai phola tiyar khlaimani chini bagai sungui de tongkha जोंनो ringi de tongkha bono जों tai khanalia ge jefro chini phola thangsawo obona asai kata phola thangsawo phola mo thangjago aprono जों जिसुनि रिंमानो खनानाय जिसुनि खरांनो खनानाय जिसु सिनि बागै तमा तयार खलाय आबनो जों खनानाय बाइबल सावो जिसु सावो निरकनि आफानि नव kwbangma manwi दङ निरकनि बागै आं तयार खलायना थांगो आं दैसा फायनाय गेदारकनो आं तंमानि जागो tlangनाय आरो जों मलब्रुम ब्रुम जों तंनाय नैसो संसार ni borok ni nukmani juda omohaino sini nukmani juda ga sengsani borok rogo bo naiki naidai dineng sengsani borok bo sengsiu je borok expert je borok mungsasigo kereng ga borok ni nukmani juda tabuk rondi kaisa haino udaharon roisa sina ronga kereng ro ronga kereng ro ke borok nai ni kena sinai tongo de kerei borok jongkhak mana engke neng jibono rong ya ko neng nugye borok ke oro tong nai ni rongwi mana engke tabuk rondi je business expert ro borok tama yang guri na wi location nai ni kan kena borok siu oro business chole nai borok ke business nugui tongwi khan haibana जों साधारण borok engke bono nugya borok ke rang oro asa rang phainai mase borok nugui jitongkha engke omo haina जों o sungsani bisingono जों juda juda ke nugo engke जों pholani no जों nugani sing phola kethar जोंनो subawo bo kaitor tiyar khai tongmano nuknani asai ketal engjak borok
borok jefro Bible pore borok nukmani juda nung asai katal ngya ke nung Bible pore pana nung nukmani juda jefro nung kaitoni kok khanawo nini khanamani juda je asai katal ngya ro borok sangsani tongmung hisabe nawe okay tini paikha tini nakha khana paikha omha haipana jeng asai katal engjagrong ke sini khana probo jeng juda ke na jeng kaitor sini bagi tiyar khaimani jeng bono nugu jeng asai katal engjaru bono nugu getabok jeng ang sanani musungo kaitor sini bagi tuma tiyar khlaikha tumano jugal kha pilas kan kaitor sini bagi jugal maningkha cross tomon le cross no sungno muthango cross ni bising tui jeng kaitor ni thani thangmano u cross no sini bagi tiyar khlaikha jate kaitene aro thangmanani bagi bai kaitono siarok ni bagi hitama u cross engka temanai borong ni yakung ni rozong borong no khiklainai aro jeng nugo judairok ang poriwana phari thanglayana pila Korin chapter 1 verse 22 by 24 27 24 jora ang poriwana judairok soidom ni samung nukna nayo Greek rokke kok elemi nayo jengke cruso thinai Kristoni kok sawo abo judairok ni thani lamani rozong buini borok rok ni thani samung nangya kok tamoke kaitor bai ringjaknairok ni thani abo judairok phano ungthung buini borok rok phano ungthung okok ungka Kristose bo ungka kaitoni phan bai kaitoni elem rosung tumanu judairok phano ungthung Greek rok phano jes phan borok ungthung Kristono sini nairok ungke u cross ungka phan nisa piaba judairok ni bagai ungke bo yakung ni rozong tumani bagai borok naisinglai tongo Jisu phainai Masaya phainai Kristo phainai ungke borok no salsa Roman rajani yakni phiok nai borok kha Romani koloni Romani tolawa tongmani Romani sadin tongmani ungke borok tekto kosto nijini sadin musungo tabuk jeng wajini tola tongma hai jeng sadin musungo ungke borok apro judairok tuma o Jisu Kristo kuthuino simu thangka yakmaya no maraka mokoluya no nuroka ungke omo jengno Roman rajani hoite jengno phiok mansinai piaba bo cross thikya gatur o mungsa sisu gebla samung nangliya ungke boro yakung ni rongso ngi thangka temane male borok ni bekha completely pheri thangka Jisu no siwani nailiya asel jeng songi tongmani amo jengno phiok nai Romani yakne jengno sadinota ro nai jengno freedom ro nai haibon cross aga thikya u cross boroni bagai yakung ni rongso ngi thangka borok kaitoni thani thangmali angka temane male borok ni wansomung naimani abo Bible ni mote ngliya hai bagai boron bagi yakung rongso piaba Greek panangteng Judai panangteng kaito ni hajak manomanai kaito no sinai Jisu Kristo no sinai bongka u cross siboni bagi phan niso engke Greek rok ke seba Greek rok ke gyan genang ni sakno go sinai ro engke borok ke oro tamoke kai teisho 23 go jengke cruso thinai ni Kristo ni kok sawo abo Judai rok ni thani lamani rozong buini borok rok ni thani ke samung nang yakok Greek rok ke buini borok ga buini borok rok ni thani ke tama samung nang yakok mane cruso thibai kya Jisu Kristo thibai kya pai kya nge bono si ponle piri tongo kok piri tongo obo as mothangi tisazakha bo chukno haw thangkha bo hakoni basakha buirok ni thani obo samung nang ya tomole borok muni so thite bahai ke thangi ba samanai abo borok waso getabo nung thyi bus ba samaya nge bo bahai ke kaitor mane haibla thyi ba samaya borok bo bahai ke kaitor nai bonom nung bahai ke kaitor ni mane nai nge ni temano asawi nung tong Kristan rok ngka jeng salsa jeng thangi ba sanai sini busak thinai thikna pia sini phola kaitor bai tongwi nai o busak simia Bible sawo jengno te kaisa busak ro nai jeng sa busak ro we phola bai busak bai ke jeng mol brum tongwi nai obose sini poito obose sini asa nge buini borok rok getama
Mana bini borok mana Kristen nyerok Judaino kare borok o samang nang ya kok apa impossible teman le borok ni gian borok ni wasok ma bai borok manusia ni wasok ma bai omono thui te tang saya borok biasa ni Bible ke obono sao bot tangai bahasa ka gesengbe omo hai kena salsa tangai bahasa nai ni Bible sengno sao Jews rok ni bagai kemo yakong ni rozo teman yang malah borok naik tu go sengno mengsasek soidom ni samang punuk di ke Greek ke obo jini giano obo bai jini gian bai obo jeng mane maya obo hai piaba Paul sao jeng ke cross no se piro teman mulai bobai si seng matangza ko cross ni bagai si seng morke soglia cross si seng no panro hai nei so cross teman bagai Yesus thina nangka jeng no matangani bo thiyang ke seng matangzak malia borok rok morke sok nai kya ngeseng bono sai mana hai ni bagai chini bagai pan bo thina nangka jeng no matangna bagai thiyawi chuklia teman Bible sao Three kosok ya ke nakar sumsong nakar jagi meya. Three kosok ke simi se sumsong nakar jagi mana. O cross simi se sini sini sumsok no telangai mana. Ke cross no kare jeng kai tone ganda o thang malia. Hani bagai kai jeng cross no jeng tor jago. Ke cross ka sini bagai lama kai to ni thani thang nani. Ke Bible sao kai to ni jot to ni sai siakuk humani bo se jot borok sengsani borok jot to ni sai gyan gana kuk ni sai sak ham ku go ba sikuk jak ni so kai to ni kok baron di kaisa jot to ni sai nang yakuk bokok samani bo se jot to ni gyan gana kuk borok ni sai cukup go ni so Posisi nang pori nai 1 Corinthians chapter 1 verse 25 tamni hanba kaitor sia ungphano bo borok ni slai siwo pia kaitor phan kri ungphano bo borok ni slai phan gana ko jot tani sai kebel ko kaitoni kebel ko bo se borok muni soni sai phan gana ko jot tani sai kaitoni sia ko mane jot to gyan gana ko boru ni sai bo sikugo okokso Okay, sini bagai ke cross no pan, cross no kare, sini langma mangsa kare, cross ka sini pan, tamni hanba, cross ni bising tino seng selai mana, sini langma selai jago, sini tong meng selai jago, te seng temanai kait ni thani tangai mana jeng o cross banyak guang mo barok seng o sengsara khlaijak mane no geng cross o kebo no kaitani pan ge o cross jeng no konyene khlayo jeng age musa hai tong mane pia ba kaitano man yagulo jeng merah hai ngi thango number 2 kaitor chini bagai temat tiyar khai temat tiyar khaijak chini bagai phola no tiyar khai kaitor chini bagai phola tiyar khai tongo o phola ni bising tino jeng u phola no man khangke jeng cross ni phan no siu cross ni meaning no siu oboni mohima no siu hani bagai John chapter 14 hari thanglai deharo ang poronai 16/17 ang apano sawana hake bo norokno tei khoroksa chubanai rohorana abono kubuini phola bo norok bai tongphlainai sengsar bono nugo nugya sibo sia aboni bagai sengsar bono yachagi mania tamo hanke norokni aro norokni bisingo tong mabai norok bono sininai
जों बाहायके कायदनो सि जों बाहायके कायदरनाय हमनो जों नु अ जों फलाबाय हानि बागै जिसु सावो बत थांनानै सिगां आफानि थानाय आं सुरिनाय आं थांनानै नरनि बागै काहा नरनि टिकाइसे सुबानाय रखनाय जे आज आ फला बिसिंतिनो नरक साइमानाय के आ फला नरक बाय तंफ्लायनाय संसार बनो नुगिया सिबो सिनिया आवनि बागै संसार बनो यासा गैबा माया संसार माने संसारनि बरक कायतनो यासा गैया कायतनो वानसो गैया र सिनि बागै इनके अब बिसिनि बिसिङाव तंफायनाय गे जोंनो गोबैयो लामा सौइतलांनाय नैसो संसारनि बरक कायतनि फलानो यासाक माया नुगु नुगिया सिबो सिया पियाबा जों बनो नुगो सिबो सियो जोंनि वानसो गैबा मानो जों बनो फिलबो खालायो जेफ्राव जों फला आजायो फला जों आजाय गतालङो जोंनि बिसिङाव फला फाय कायत जोंनि बागै फला तiyar khlaijak कायतनि कक थाइनो बुजिनानै बागै कायतनि hamjaknairok बुजिनानै बागै कायतनि फाननो सिवनि बागै कायत तमानाय बनो बुजिनानै बागै फायदि हायनि हाय जों किबल थांलाय पिसनाय 1 Corinthians chapter 2 verse 11 आं परे फैनो बरकनि कक होनके बिनि बिसिङाव तंनाय फलानो बिनि कक बेबागनो सावै मानो आबो हायकेनो कायतनि फला सिमिसे कायतनि कक बेबागनो सावै मानो कायतनि फला सिमिसे कायतनि कक बेबागनो सावै मानो गेजा ताप्रो ताबक जों तमा कायतनि फलानो मानका आबो बायनो जों सिवो कायत तमा नाय ताबक रंदि निनि नों माल मातारक बाय जों जतनो माल मातारक सिवो त्रिपुरानि भारतक जों कमबेस रिबुरिं लायखाना ताबक रंदि नों निनो सै दं सैनो नों बेलाय हाजागो ओके तमानाय निनि कस्ट टेक्टर नों सैनो बुजक माने नायखा बा निनि खातुं मार न सैनो सावानि नायखा सै बोरै बुजिनो नों बुसाय थैजाक दंबो सैनो नों माने तमानाय सैनो बुजक सामाया निनि बोहै थैजाक दंबो सामाया निनि नगो मोनसासो दंबो नों सामाया नोंबो बुजिया बरक मोननै सनो साखांके बुजियो ओंखाय अमहायनो जों बरक जों फला गोथै आजायखेनो फला गोथै हानि बागै जों फलानि कक फला मानके सिमे उ फला बाय सिमिसे जों सिउ फला मोथां जाखांके सिमिसे कायतनि ककनो कायतनका फला हानि बागै कायतनि वासकमोन कायतनि नाहरमोननो सिनानिके जोंनि फला जों कायतनि फला माना नांग्रानाय माने जोंनि फला मोथां जाकना नांग्रानाय आजाय गताल नानि नांग्रानाय बरक मुनै सनो सिमिसे बुजियो कायतनि फला मानाय सिमिसे बुजियो verse 12 2 Corinthians chapter 2 verse 12 1 Corinthians chapter 2 verse 12 जों असंसारनि फलानो मानिया कायतर जोंनो रोमा रकनो सावै मानना बागै जों कायतर रहरमानि आ फला मानखा जों असंसारनि फलाया कायतर रहरमानि फलानो से जों मानखा गेतमानि बागै कायतर जोंनो फलारो बनि नायमानि न बुजिनानि बस नामानि न बुजिनानि बनि खरां न खोनानानि बतिनि बागै तमा खलाय दं बनो नुगनानि बागै गे फला कथा फलानि बिसिंतै जों कायतनि खारियक मानो सायमानो कायतर जोंनो बुसु hamjak जों बनो सिवो जोंनि बागै कालबारि क्रसआव थैखा जोंनो मोथांनानि बागै जोंनो फियकनानि बागै जों बनो सिवो गे जों बनो हामबाय रनानि जेंगो जों बनि बागै खलायनानि मुसुंगो बनि बागै जों बनि हा फवानानि बागै जों थांगै दङ बनि खारियक मानो बुजिया होनके कायतनो नों हामबायबो रयमेया हे दे तमाने kwbangma borok Christian गिर्जा फायो तानि बागै हामबाय रयमेया तानि बागै दसमांस रयमेया आगेन साका
tani bagi teman walai pro sakno kese tong maya tani bagi koini na maya tani bagi mothani samung torjang maya tani bagi kese tong maya kaisino karon bongka kaitoni khayok manusia kaitoni hap nani no wansogya teman mole kaitoni hamjakma kaitoni khayok mano borok maya kokobike haina girja tangka religious dormo hai dormo khlaijani tangka sungsai mana Kristen ka dormo ya Kristen ka Kristoni bagai thangai tongmani bose Kristen ang Kristo ani bagai tama khlaika bono ang sika tabo obo Kristo romani jibono ang Kristoni bagai thangai tongsinai bose Kristen verse 13 13 poripine hake jeng kaitoni phola gnang rokni thani kaitoni aro kok sabayui sapro jeng elem gnang rok phurungmani kok baiya baisaya kaitoni phola phurungmani kok baise sao ge omohaina je pro jeng kaitoni kok sao jeng kaitoni dage mani kaitoni phola romani obaise jeng kok sao Geseng omo hainugo belekana Bible mote ya sini motharogo ba sini amorogo nugui tongmane seng angkabang mana omo hainugo actually abo biblical Bible mote ya abo seng pastor ni chongkha pia Bible pastor asoksa Bible class ke kisa officer rok si khai tongkha Bible mote ya borok sengsani sima bai na kai sengsani sima bai sengsani gyan mama bai sengsani lekha pora tongma bai borok kai toni koknu samanai oko ya kai toni phola manai kai toni phola rozak nai ba kai tor bai dage jak nai bose kai toni kokno phurung mano ngiseng kamang nogo bo official ngana bono bo rungsinai bo doctoral degree khlaijak ngana bo rungsinai aboya kaitoni chongjak borok ni bising tuina kaitor kok sanai je pai pastor ni temabu meaning pastor ni temabu odikar abo kaitor haid borok no chongya haid borok joto borok no ngmaya mane borok no sijak borok no rungja ukokya Tomake kaitor borong bising tui koksau ukoks. Get number 3. Tin number kaitor sini bagai seng namani babak no tiyar khlaijak. Sini na pholani nang mani. Tabuk seng asai kya pholak mana je proceng asai kata lengo sini fola asai kya apsak keli hai okay apsak keli temano nang taburun di buma bufa asai asani na tiyar khaijak hai ble bahok tola ha sakderi angkhang hena seng sinai wayeng rok wawani sini borok rok pa wayeng khlai amaro warawani seng sinai ganda kasor ruk tebo jugal ruk hayada ri kisobong rok jugal sinai ke amaro powder rok jugal sinai thog rok jugal sinai chajaknairok jugal sinai thujaknai waing rok sana sinai omo haike tiyar buma bufa khlai bo asaya sanina ke omo haino kaitor sibu jeng asai katal ke jeng temama jeng samang nang kamang nang abe bag sibu kaitor jugal jak Pila Korin chapter 3 verse 2 thamane ang poribona Pila Korin chapter 3 verse 2 ang norok no mai charu yawi dut sema khansiwo tamni hinba norok mai sa ui manyakho tabuk suda norok mai sa ui manyakho oro pol tumai sa Korin rok no Korin mo tharong ka belai kena teman nai
जोंजाल गोबां तरि मालिया बर' teman mala naisre laima bo tongka nang kabang manuk nai ro tong mung sitra bo tongka khak lai mani bo tongka kak lai mani bag lai mani walai lai mani naisre lai mani kok bang lai mani nakar lai ang lai mani tong waija lai mani ar beba no hai bagani pol tamai masaka ang nirong no tabo dud se ma khansiwo nirong mai sana ne jora mani hai puna dud se ma khansiwo tabuk seng apsak kele doktor bu sawo seng thanga ke 6 mas bumani abuk ti khani toman le bumani abuk ti yo borok je 6 mas bisingo je manthai abo je borong ni brain hondi je pa hondi manthai aro mana aro te abo oino jaga maya borong ni besak je nang mani geborno cerai asa kena ceng maisar maya 6-7 mas ni porese maisar nan ceng teman le maisar ni jugo engka ke torla ke ceng torla ke bono dut mang bu khain tong le mai masar chnai boni hisabon ke obono maisar mane washu tamam bu mosori opon sar haible ke omo haina Corinthian church ro belai kena tau Paul saw nirong na dut sema khasi o mane tama pila sekang simi nirong ma phurang phai siu pila sekang simi tama nirong asuk tau bu asuk torna reng liang kha nge seng wa shu o ma haino sini mo tharo go wa shu seng ka sa ang kha ke borok no tama nai khorai oni nang pastor thangai wa shu khorai nang nerok batang mambu asuk bailang ni sing besar no wasu shu omah ini kelak kesang bai masau wasu shu tori kok na yang keseng khorai la thabai pas maru gamo pastor ni odikar kaitor ro keseng or ini hai sini kaitor chung no siwa sing temana buma bupa besarok ni bagai jugal ma hai kaitor bacin ni bagai jugal jak ge sing kaitor phurung mani hai ke sing thangnani nangnai wachu bujinani kosto panangai mano je pro bible por pronung kosto bujinani ngai pano hani bagai sing bible no khanani nangnai chanani nangnai meditation khlainani nangnai ke sing bujinai khai jeng je pana bible on thangdi neng buino nakar malia bible thangdi neng buino hajak malia bible thangdi ang sak no temanai konya neng malia bible thangdi ang pola kebel ngi tong mahai ing tong kha bible thangde ga bebang na bible temptation yok ma yang tong kha bible thangde oro kaitor jugale roja sing pola sing saro tongsa sing Christian ke tongmani nangmani abo bible roja jeng aron thang nai je mo thang kha sini nukhung ga number 4 kaitor chini bagai samang khlainai ba chini bagai jengno thik khlainai jengno damasnai je nangmani mothao kaitor jengno chini bagai tiyar khlaijak chapter 3 21 by 20 21 chimi 23 jora 1 Corinthians chapter 3 ang poribana abani bagai borok khlaiwi manmano tui kok koto ta sathai ta koto sathai kri tamni henba bebag no norok ni mang no apolo te pitorbo norok ni no o sungsa norok ni no tabuk ni mol by phainai mol norok ni no thuibo thangibo omorok bebag no norok ni norok kristoni te kristo kaitoni oro tomasa bebag norok ni mang no apolo bo norok ni pitorbo norok ni jodoh norok ni
beba enggo chini bagwi kaitor chini bagwi borok no mane roi roka leader roi roka abo chini bagwi sepas banderokni pitor mune sepas ke pol banderokni thangmani banderokni thui banderokni mothawo jungjar phonang phaikya bo banderokni je borok waisu borok tongyade kwbang ronai bo banderokni u kwbang gino niro kaitone thane teibo suribani hani magane kaitor omo haikya roiro ke mothawo leader bo kaitor nirokni bagai jugal mani hani bagai jengsa o leader ongka kaitone oroni phayo hani bagai no jengje pro leader chongo apro jeng surilai nini musung tei borokno chongmanani jengno phanrodi hani nangke jepro kwbangma omo hai tongo motharago mungsase khaisoni phan kwbang laikya ba mungsase haya phan klaikya apro thangai ang omo hai experience ka anero ang je tongmani motham murung mani kwbangma jagan tongkha samung haya ung tongkha thang saikha nini omo chaya kho abo nung ong ta khaisidi kok kaijaya win tonglai tongkha khnakha thangkha kaijaya win thangsa tonglai tongkha gong chaya okay roi rohdi tabo thangsa ta tonglai di kaibani arrange khlaidi aboni pore dirok thangsa tongde okay sajak mani chajak liya kaitor jungno snakha leader snakha mane nung ma khlainai nung khaya nung sai yang ka boni ni saya kaitor no dage ro o khlainani borok nogya borok sia cherai sia no nung mungsase khlai tong kha nung ma sai nai haipana o borok tabo na thai I kaitor o borok no aniba gino roho gesini bakui kaitor snanjak leader bu snanjak tong bezawa khlai no teibu suriwani bkha ngani bagi roja hayabu mothawa haya paikya ke jeng omo haikene na thai positively jengno jini bagi no mosnam jini bagi no rohojak haipana baksa kok naya jole wi paso ana hake saphai hai saphai tei jibono girja phailia ge boroni jibon tau nugo kaha ngya nga baksa mo hai tongo borok bul khlayo thangai saikya nirone mo chaya ge kok khanawi oke nung saphai kya nin kok na khanai khanaman tabo kaham phetong mane nugo ge omo hai na jeng kebu Kristen ke nung obono ko mamane nai ge obono no kaitor tiyar khlaijak jeng sengsara tongwi thangnani lama kaham bowi thangnani ge waisu mothawo besipro kok sebang nai phayo abono bo nung haina omo kok sebang man tong ge khlai rosinai o kok biya kok sebang mani bisin teino jeng kaitor teibo boni bagi mane suri mung sini thani sok phai suri mani muchung mani sok phai maka mothawo waisu thuyo borok thuyo inga kaba derawo abo bo jeng borok thimano nugino jeng teibo angbo mo haiken thangnai ba salsa pia thangya sani kaitoni samangno teib sere khlai ruk mana obno sakthari jeng suriwo nge aba bebang na kaitoni arrange khlaijak get paithago kaitor sini bagai mukut sokat tiyar khaijak pari jeng thanglai na Roman 1 Corinthian 6:2-3 kaitoni borok rok o sungsani bus thum nai hnei norok sawi maniada hake o sungsani se norok bus thum nai hnke norok kisi sani bus thum na chugyada jeng swari rok ni bo bus thum wana hnei norok sawi maniada hake jeng o sungsani samung rok ni bus thumui mana o kok busuk sekebui chungong sai mana Corinthian mothawo borok saksak si bustung lai malia kok bang lai u sungsani police case ro go sok lai kya court ro go sok lai kya
Christian rok Bible sawo motha kokbang leke motha ono solve type beledi haipana chini robo sung nu motha ni borok bai motha secretary banglai mane aro police robo soglai sibo omo hai Christian rok ni nusangya borok ngka dumanai non believers sung le omo oro tamai polsa sung angel rok suwari rok ni sana boost hunai sung ulo suwari rok ni boost hunai sung omsuk kusugo sung omsuk kaitor sung no odikar roja bai kan nirok man nirok bu gentle ni thane non believers ni thane thangka ba nei sao sungsani borok ka kaitor ni busharok ni sai belai tolawo ani samani ko borok salsa komor nai sungka raja sung suwari noksan boost hunai Again, jeng kaitor ni besarok kaitor engka sengsano senamnai raja ni raja boni besar mana na seng prince raskumar raskumari haila again o sengsaro seng sengsani bororo ni thai thang thai kre engka tei besawo kaitor seno sokat nai ani yagot ang daktino painai Revelation 22 baro sawo daktino ang pai tongo ani yako sokat tongo je nirok samang khlai tini ang nirok no sokat ro painai kaitor sono sokat ro nai boni thani sokat teijak ke sung bono na horino tabo sung bono na horino tabo sung saro kosto tek to ngi tong pano sung khlai tongo u sokat jeng ro nai bono na horino sung tuma sung o sung saro kosto tek to no par ngai sung thangi tongo ge obono sung chini bagi kaitor kwbangma manai sanajak ge bono manani bagi no sung tabok sakthari samang khlailai tongo ge te gaisa o sung saro sung samang khlai pro chini bagi tuma soitan jepo prono sung no kebengi tongo boni samang khlai ri angane haipano muito nardi kaitor sung no protection khlai dong tawo rondi sikambuk ni sung bisingo naika ka sikambuk no sung sawo busung norong hayade haipana bono sikambuk ni omotongo tumanai kok borok tumasnai sikambuk ni u krak kabar kokroi pokha get nung sikambuk bising noro phana sakaw krak ge omo haino sing noro haipana kaitor sing no bo protection roi dong ge orono muitonar de kaitor chin ba kwbangma tiyar khlaijak boni phola bai sing tabok nugui mana Paul songrok boni sagri rok omono nugmani bagina sakthari khabrang lai dong tungu no tungu hoya kesang no kesang hoya kosto no kosto hoya thuina no dorong jaglia ni Paul so gising bo omo haina sung jepro mai kai mai buthai manani nei no kai ke mai buthai mai ma kha mai ma mus mana je maya mana je maya mangsa omo kri hingke asa kri hingke sung mana kosto bu khai meya tabang nang mai bori mana je maya nei engkang ke kosto khai alchu ayui satung watu iman jagi mai de borno mana mangsa guarantee kri mana je maya ke nang boria mawani asa bai nang alchu ayui kosto khai satung watu iman jagi mai bori manle nini asa tongu mai manai ge omo haino sungbu kaitoni kok no sung ti agogo sung kosto klai sung sarot tongui boni samung no sakthari khlaigani nayo temanble sini asa bo tiyar klai paisa bo sung no ronai ge takuro bukuro obono ang saran musungo sung sara je pano kaitoni bagi khlai obo maganang thangya kaitor ronai
naidi naisingdi nisem kaito nono busuk hamariro naisingdi padi surinai bugra kaito nono hambairo nungsungno nini kok kathangno saklaikya tebo nungsini bagwi kwbangma tiyar khlaijak nung teisa phainai jungno na phainai nini loge batlangai nung tiyar khlaimani no kaisa ke jungno ronai kaito nono hambai tebo bono jung srai ke wan sok manani nuk manani nung tebo jungno phanrori o sangsara tongsak jung nuk phano Bible sama hai tabuk srai ke nuk yakho tama nai siari o nuk ma hai lepe jak ke jung nugui tongkho nini kok thayo nai kha ke jung tebo srai ingmano hani bagi chubadi jung bono srai ke nuk manani bagi kaito ni thang ya pharo nung jungno chubadi nung jungno phanrori subrai jisung bai suri